Hello bayarok jotono lamsago ani blog jung tabuk oro muikhotong kailainai norokno kaimani simi bwthai thai khakmani rok jotono phunuknai hingke norok ani video no paithak jora nai tongdi yobo hingke ani bwsai tangkhogoi rio ha hingke ha tangkhogbai mani yagulo tabuk ang oro deros tei ko lubia kainai hingke finally ani lubia achaikha 24 April o hingke omo hingke 28 April o asuk torkha nai tongdi chikon ni simi norokno phunukgui thangnai hingke omo hingke 10 May o asuk wngkha jabra rok tangjakya kho hingke chung oro dukhui amtike khai rokha kusungna bagui hingke kisa tui rok bo rui rokrana chini oro kono sar rok ruya chung tui bai simi no tei kono sar ruya hingke bo hingke tabuk oro kusungna bagui yang side lubia kaijak hingke ba borok biyangle kusungui thangnai ba haini bagui borok no omo haikhai rui rokha kusungui thaina bagui hingke yang side o hingke jinga kaijak omono bo haino amtui khe khai ronai iko naidi ani lubia kora rokha bwsa bwsa khaiui hingke asuk torkha naidi kisa lokha jotono omo haike kora robaijak hingke finally 5 June o hingke ang asuk kosto khaimani phol mansinai hingke tabuk khaksinai obo busuk mannai din rok kolok kolok khe thaika ang waisa pono wansagui maya ja ang kai rok omo haike thaijaknai hinui tabukno first ang ani live ni omo haike rok saichong kai naijago ani bwsai bai kunui ageo khe amasi omo haike rok kainai nogo bwthai kolok kolok khe tonmani ba chongma khakmani tabuk khe ang se omo haike khaio ang belai no happy naidi busuk kwbangma khe thaika finally success wngkha hingke norok bo waisa pono khaijak phano try khai naidi je ang hai ageo khaiya rok omo haike no thari thai naidi ang kha khaio kosto khaike phol mano no hinui hingke naidi busuk kolok kolok khe thaika chini omo kono sar koroi organic si pura tui simi ruui no asuk thaika phung sairik tui simi ni ru kora kora bo kwbangma tongkha hingke asuk mankha naidi kolok kolok khaiui je tongmani jotono khakbai nanai je kora kora khe tonnai abatai salnui saltam hingke no ma khakbo na abono bahaino hingke khakbai kha hingke obo bahaino ang phanto kaimani thaika hingke obo hingke ang norokno muirimi kaimani phunukmani eko kora robai kha naidi jotono kaisa kaisa khe kora robaijak hingke tabuk hingke khaklaisinai haidi naidi bufang bara bara se ha bai srapjak siko abo se bengo kaisa khe thaibai tongkha bufang bai mwchang ya bwthai thai tongkha chungkhe obono first o tui rufro bufango tamjani buthuk buthuk haike nugo hingke bwthai thai hinui sai simaya amo cholo bubar barbai manle bwthai thai tongkha chung wansagui pa maya asuk bara o thaiano hinui chini nokni muirimi rokle ani se rok si chukbaio ang bai baksa baksa rok si chukbai thaio hingke ba ang omo rokno asuk bara khe thaiano hinui sai simaya hingke omo hingke ang nokno jinga phunukmani obo bo haino oko bwthai thaibai kha ke khakbai nagrana obo hingke ang date rok rubai liya tamni hinba obo ang lubia kai khaknani swkang no obo rok ma khakbai jak haini bagui ang date rok ruliya hingke jinga bo khakbai nakha yobo khe gangla bo ang kaimani no kora rwjak naidi eko asuk torbai kha hingke khakbai nasinai obo beshi torya jatse hingke gangla bo jotono khakbai nakha je chikon chikon thaimani hingke tini nani video o asuk nong sinai ko asuk mankha naidi hingke hambai jotono nai tongma bagui.